Uzman kadrosu gerekli teknik ekipmanları ve yılların verdiği tecrübeyle çalışma hayatına devam etmekte olan Isısam Şömine firma sahibi Sayın Muzaffer Çelik'le gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izleyelim. Samsun'da Isısam Şömine'deyiz. Yanımızda firma sahibimiz Muzaffer Bey var. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şahane bir karşılamayla karşılaştık efendim. Çok güzel mantı yedirdiler bize. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz? Adım Muzaffer Çelik, aslen Sinopluyum.